Santai je jalannyo, Mak, ah. Santai je nyo. Ah, sip. Mantap, sanak. Wah, dapek anaknyo, Mak. Oh. Sakali tangkok dapek duo, Mak. Mantap. Iyo. Banyak rombongan, yo. Bintang TRL. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dunsanak ambo di ma pun barado, jan lupo bantu subscribe, like, dan komen, tekan tombol lonceng. Kami nan di siko minta tarimo kasih banyak. Buruan Padang Pariaman, Bukik Kudo-Kudo. Lokasi masuak partamo, Mak. Mudah-mudahan basosoh basamo Mak Minan Bukittinggi. Semoga sehat selalu, Mak. Bantu. Ah, tu jauah manuang, yo. Ah, sip. Mantap, sanak. Wah, dapek anaknyo, Mak. Oh. Sakali tangkok dapek duo, Mak. Mantap. Masih benta taranak, Mak. Bintang TRL. Bersama Pak Pol. Bamanuang, Mak, manunggu kajaran. Pemandangan bagus. Lah putiah alun. Allah. Babi gadang. Lah gasa, eh. Kurang mancari, Mak. Awak lah ngecak, nak ka dalam ka ambil video. Bapupuah, Mak, Bukik Kudo-Kudo. Dengken. Iyo. Banyak rombongan, yo. Goreng kalau tagi kayak apa, saya tak kerja baru apa. Wah, kaciang. Bapupuah, Mak, eh. Dah, dah, tak dia. Dah, tak dia. Dah, tak dia. Abih bibih sadang tu banyak, oh. Tapi yang pertamo tadi gadang tu. Awak, teragi dah, Pak, dah. Ada, Pak. Santai je jalannyo, Mak, ah. Santai je nyo. Model ndak ado masalah je nampaknyo. Perjalanan mencari tap-tap ekor babi. Badapek dulu, Mak. Su baliak, Mak. Badan daram, Mak. Badapek dulu, Mak. Labah, Mak. Labah di ateh, Mak. Rabah. Ulang baliak, ulang baliak. Alah unjur bangkai je, alah unjur bangkai. Ulang baliak, ulang baliak. Tu ari kayu gadang tu, Mak, rabahnyo, Mak.